Aḥric wis sin, ajeǧǧiḍ. I d taggara n ccetwa, lehwajer ad ffɣen, lewḥuc bdun-d aḍilli si leɣyur-nsen. Ad ttheggin ikunta, ad ttɣawalen, isyar ttzenzen zzizwit, ttasen ad ssersen. Inisi ur s-yettarra ara akk Rebbi d ccetwa, iger imersan usaɣur ad yeggan dinna. Yiwwas bab lɛic iruḥ lakk d tmeṭṭut-is, ad d-yawi kra usaɣur yefk-it i lmal-is. Ad leḥḥun ẓẓaden awal ɣef dderya-nsen, wa ad yesneslax ujeǧǧiḍ yessemrurd-iten. Inisi ad yexmet lḥess anda d-yesṭurruc, timeẓẓaɣ-is ad isel ad ifhem nnec. Argaz yenna-as i tmeṭṭut: "Ass-a yelha lḥal, sqiṭer-asen timerḍemt ɣas deg-s ttḥawal. Zwar-as alim d zzeɛter deg tseksut, mi teqqaṭer tessali fell-asen tedduḍ-tt. Mi sen-tessaliḍ ucaf, kkawen dayen, ḥukk-asen s ddwa-yagi, yes tjegreḍ-ten. Ddem-iten-id ɣef umbri, neɣ ma ulac terwi, wagi ad yessenṭaḍ i wa, ad d-yaɣ irkelli. Ccucuf-asen kul ass, rnu ddwa-nni, alamma yeffeɣ-iten irkel ugejdur-nni. Syin ddem-d alemsir iɣef la gganen, ɣer ugudu tḍeqqreḍ, ɣur-m i t-ttafen." Tin-as: "Ihi ma ḍeqqreɣ, ad yeglu yes-i, alemsir bu ileẓḍan, nekk iɣaḍ-iyi." Yenna-as: "Aha nekk yid-m, ruḥ ar tameddit, ad t-id-afeɣ deg uxxam, ad teččeḍ tiɣrit." D wagi i asen-d-iwwin liraqa yextay, ḍeqqer qessam-is akin, deg-s ad nethenni. Sin cudden tagacit, tidak usaɣur, ṭṭfen-d abrid ɣer wexxam, ssalin lehdur. Inisi ur as-yedri, yenna-as: "Nekk tura, ufiɣ-as ulef i wuccen, kkiɣ-as-d swadda. Ad as-awiɣ llazuq i warraw-ines, lhuz ad t-qḍeɛ deg-sen, zzuɣ tasa-ines." Yeqqim ar azekka-nni, taṣebḥit yekker, s alemsir-nni yektef-it, ad t-id-yeskerker. Yeɛnu s axxam n wuccen, ad as-yesserbeḥ, deg warraw-is t-ibarek, deg-sen t-yessefreḥ. Yenna-as: "A lxir d rrbeḥ, irkel fell-awen, yes taklit ad d-tzerbeḥ, mi gat ɣafr-iken. Sliɣ rnan ɣer ɣur-k, a gma warraw-ik, s teɣzi leɛmur-nsen, ala akked win-ik. Aql-i wwiɣ-asen-d lfal, yes ara idiren, d alemsir ajdid ay d awen bu ileẓḍan, i d aḥmayan amzun-it, ad kkuften yes. Ini-as i usemmiḍ yiwet, ma ifat gren deg-s." Uccen di lferḥ deg yella, ad yesteṛḥeb yes, ad as-d-issers lqahwa deg winna ad itess. Allen-is ala d-ggarent, ad gmeṭṭawen, yal tiqit annect-ila-tt, am iberquqen. Yekkes-as lḥif igersan-nni deg i tt-yella. Ini-as: "Akka i d leḥbab di tizi lɣila." Ad iɛeddi gar arraw-is seddaw ulemsir, ilḥamu tteglilizen, ṭṭfuh leḥrir. Ɣas yemma-tsen ay tefreḥ, ala tettneggiz, hennan deg warraw-nsen, menɛen i ugris. Isefraraxen-nsen yaɣ, iziɣ msakit, kra n wussan kan yid-sen, ad teḍru twaɣit. Bdun-ak amazd usencel, niɣ n teɛrurin, uccen d tuccent iɣilen, lemmer di ttidin. D akulcu neɣ d lweṭwaṭ-nni n tmenṭḍin, ur rrin akk d ajeǧǧiḍ ay ten-id-yulin. Ttawin-ten-id yiwen, yiwen ɣer tafukt, ad ten-ttanin meččḥen-ten, a tasa tamcumt. Deg warrac ad ten-yeɛǧeb, ziɣ wekmaz-nni, irḥellu ɛedda ad ḥlun, neclen irkelli. Ad yernu waɣiw yenṭeḍ imawlan-nsen, akken ma llan deg uxxam ad smekmuzen. Ur ẓrin ansi d-yekka wagi ten-yuɣen, yernu ur as-ssinen ddwa tin ara s-rren. Isefraraxen nxuxlen, yečč-iten-id lḥebb, itbeɛ-iten lḥal armi d ayen Allah ɣaleb. Ad ttmettaten yiwen, yiwen allarmi kfan, ggrin-d imawlan-nsen, ul-isen d igran. Daɣen i tt-illa deg wawal, yenna-t wi t-yennan, win yenṭerren ad yeḥriret, iḥlil wer yuksan. Uccen yessiwel inisi, yenna-as: "Tanemmirt-ik, a lxir-ik a gma meqqer, yefka-d ufus-ik. Ur tettuɣ ara lemsir i asen-d-tefkiḍ, i warraw-iw deg-s dfan, menɛen i usemmiḍ." Yenna-as inisi: "Ula i deg-s, awal ɣas serreḥ-as, amenḍer ma gma nekla, ma d ufan fell-as." Yenna-as wuccen: "Susem kan, dayem d Rebbi, wwḍen s anda ara naweḍ, ansi ur d-ntezzi." Yenna-as inisi: "Ad sen-iɛfu Rebbi ɣer-m-awen-d, s wayen ara yidiren, ad temmtem teǧǧem-t." Inaɣ n wacaṭan i asen-d-irsen, armi mmuten ɣef tikkelt, ruḥen imeɛzuzen. Yenna-as wuccen: "Am lḥebb, ad kemzen, kemzen, ssenṣalen di teglimt, alarmi mmuten. Tura ineṭṭeḍ-aɣ nekkni, xic, ay armenṭeḍ. Yaw, siɣ-d ma kra n ddwa, ziɣ ara ɣ-temleḍ. Inisi yeẓra tadyant, tin i asen-iga, ad yebɣu ad sen-ikemmel, ad asen-imel ddwa. Ttu tegga d tkebrit, niɣ ara yeɛrek, di zzit taqdimt lqedma, armi d ulamek. Yels-as tikellax, yin-as, ad wagi i ineqḍen, abeɛɛuc anda yella, ar t-id-sɣeḍlen. Tuceft tettḥukkum ddwa-nni ar teḥlu, lameɛna hawa tarwa, anida tettettu, yiwen yiwen s nnuba, mačči ɣef tikkelt. Arma yeffeɣ-iken irkelli, tɛawdem ticlemt. Uccen ad ileḥḥu ihedder, gar-as d labas. Ini-as lmumen yezwir, kenwi kemmlet-as. Nekki d aqerru n wexxam, ad zwireɣ deg-i, ad ffreɣ ɣef temɣart-iw, ur teẓri ur tesli. I lukan ur d-ttqiddi, ad qqimeɣ akken, ad mmteɣ nettat teǧǧel, anwa ara tt-yaɣen? Ad yedlu ɣef yiman-is, ad yettarra ddwa, aḥaruq ad as-yekkes, ar ḥellu yexḍa. Yagi ad t-yeffeɣ ugeswaḥ, deg-s yenfufed, ɣas la yekkat timenṭgin, amzun d akured. Syin yenna-as i lalla-s, fell-am kemmi-nni, ay tɛeddiḍ ziɣ ad tɛerḍeḍ ciṭ si ddwa-yagi. D inisi i yi-tt-id-yefkan, i balak telha, ay ma ahat yawi-d Rebbi tiwwura n ccfa. Ad tɛeddi ad teccucef, ad tḥukk ad teqqim, yawmayen neɣ telteggam, ddwa ur as-texdim. Deg ujeǧǧiḍ simi yettzad, la yettenfufud, am tmes seddaw walim i yettemɣuɣud. Atta tjiwet tedɣaɣet, bac ad ten-id-ɛezzi, deg warraw-nsen i ččan, ruḥen ɣef temẓi. Taf-iten-id ttun taluft n warraw-nsen, imcumen d-lhun tura d tigad-nsen. Tin-as ansi wen-d-ikka ugejdur-agi, inin-as taqsiṭ-nneɣ meqqret ay xti. D wagi i d ssebba n warraw-nneɣ, armi i aɣ-d-ǧǧan nezza di taswin-nneɣ. Tin-as ur awen-d-tekki tyita armi kan, tennub deg temsal bɛaḍ, illa wi d-yusan. Neɣ illa wi wen-d-ifkan kra uceṭṭiḍ si lǧiran i wen-d-izzin, neɣ yil seg wiyiḍ. Inin-as ḥal inisi i aɣ-d-yefkan, lemsir bu izerrigen i tuɣ d aḥmayan. Ad as-ibarek Rebbi s lembuddat-is, ay ibudd arraw-nneɣ s teɣzi leɛmer-is. Tin-as ur tukim ara s txidas-ines, ayen ttsennanin fell-as ay deg wul-ines. Yurar-iken deg ulemsir i awen-d-iwwin, ajeǧǧiḍ i ken-yekfan ɣas ad ken-id-ɛezzin. Ḍeggret qbel ad tlawim leɛmur-nwen, tella kra n ddwa neɣ ulac tin ara s-terrem. Inin-as mazal-aɣ ciṭ seg winna akken ay aɣ-d-yefka inisi ara t-yesnunsen. Meɛna yella wi yeẓran ur aɣ-d-islawec, yugi ad yettu tigad-is, yanef i usxixec. Dɣa ad s-t-id-sneɛten, illa tadɣaɣet. Tin-asen yelha, ack-it, deg isufar yella-tt. Amek alarmi wer teḥli, wer tufim ɣur-s? Niqal d wagi d ddwa, ulac sennig-s. Inin-as la t-nettḥukku di sin s nnuba, akken i aɣ-d-inni irkel umcum i s-nga. Lameɛna yettuɣal-d, ttḥukkun ɛqim. Ih, aṭṭan mi ara t-tawiḍ, niɣ ad d-ittleqqim. Tin-as yeḍsa fell-awen, yili ddwa-yagi, ad tcucfem ɣef tikkelt, mačči akkagi. Ḥukket ternum tessirdem akk iceṭṭiḍen, n uxxam ɣef umebrid, buh ay iɛquqen. Ma ur tdawam ɣef tikkelt ujeǧǧiḍ-agi, ayu fell-awen izenzun di tezzam yizi, neɣ am ṛṛuḥ ma itezzi ɣef iceṭṭiḍen, lmegget ur nurad ara s rriḥa ɣeṭṭlen. Ad gen akken sen-tenna lalla tadɣaɣat, d win ɣef tikkelt ḥlun i telha tegmat.